Järgmine kuoma on meil. Numbreid ei ole aega mu kirjutada. 11 viga näitab. Kojamehed töötavad. Kojamehe pesur ka töötab. Suunatuli on meil nii-öelda tuksis. Piduriga pean kinni hoidma. Käikuda mul kätte ei anna. Raamikallutus käpad ei toimi. Hüdraulika ei toimi. Nii. Suunatuli. Vent toimib. Külje. Kojamehed toimivad. Tulesid ma nüüd ei tea, kas toimivad. Nii. Ja nüüd päästame ukse lahti. Ja on nagu alati. Nii. Nüüd keerame tuled välja. Vilkur peaks põlema. Vaatame kohe. Nii. Vilkur meil isegi põleb. Tuled keerasime välja. Kavariidid põlevad. Muid asju praegu kontrollida ei saa.